Kave Ronghangpi pen Education EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Karlitang Lokhina Teron amen pen football tournament Chepong Sajir Pathu Aklam along paman pon. Kave Ronghangpi pen Education EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Sonsi number 26 Duarbagori constituency keparlo Hemari Ronghang arong amekar Sondoro Teron achor pen pachini pon ke Sondoro Teron ningkan nerkep lo keso, lasi Kave Ronghangpi pen pachini pon ke osomar ta ave, lasi non kesar kekri apor ahut kesung pek ajoksi ning keme abangphu EM Richard Tokbi aphan nerap vek tha pusi choningri pon. Non ke kechoji aphan anta ave, lasi hem rit ke nangpi nangnelo, tangka asap sovet ta lapen non ke kangsam apor lo, lasi pe kar-om an le nangpipi anta chok pusi kesung pek abang pen EM aphan ning aklong pen choningri pon. Rongteke pen Harson Ronghang report, Time News Diphu. Laso sabura ke komantu pen bak keso penang arju dinglo ma? Dinglo. Keso ni dingthulo, ningkan nerkep lo. Ante la komane political atum a-leader atum simi ma kaprek atum simi pini nangkerap vanglo ma? Vangve. Vangve. Accha, ante non ke kangsam apor lo lasi lapen pini asap bak nangtum Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan nangli hem pini kerap kachehang ason do ma ante? Thangta avelang. Non nangkerap thuji aphan pi puji ante EM sir aphan? Neli matha dok ke kecho kejun ason neli pire le ring, biri nangpinoi pulo. Hem rit ta nangnelo, thai ta nangnelo. Si ke kesar apor lo. La anta neli matha ke. Pini han phule bak. Tuka paisa le nangpi le choklo. Ningkan a kangthim kidney ra churi cho alam ra thekji ra lo sabra chula narong lo. Sove suve chuktham mithen thekji lam thekji lam man ke kiri saro ke nong ke. Haso dun cholo thang apor ra bidalo. Sar atum dei. Kela non political leader atum simi nangkrai aphan ning hang simi, nangtum amen pini report simi document pini avedet apotsi nangrap simi latum simi nangrap thekdetlo si. Non abang EM sir ahin pen non ke kangsam apor lo si pini pe kar-om ipak bak, mate tangka asap bak nangkrai aphan si nangtum choningri dunlo pu ya le he. Kalang lo. Kopilo nangpu. Ke nangmen ke kopulo ante, nangmen ke thantha. Nemen ke kave pulo. Ladak arong amen ke koson lo? Hemari Ronghang arong lo. Ke keso abang asabura amen ke koson lo? Nangli lo amen ke adok Sondiro pulo. Sondiro Teron pu. Nang keso arju dinglo dei? Son ni dinglo. Choro ante. Karlitang Lokhina Teron amen pen football tournament Chepong Sajir Pathu Aklam along paman pon. Pini Matijong niphai 17 arni Diphu Chepong Sajir Pathu Aklam along Chepong Sajir Development Committee ahin pen chepatirpi ponsi Karlitang Lokhina Teron amen pen pathu ponlo. Bangso football tournament bipon lake Matijong niphai 10 pen pangcheng ponsi pini niphai 17 arni adung kiti pathu ponlo. Lapen aluhi aman pen nangchetongdun Nongnam Chethangnei, Khorsing Terang lapen Karlitang Lokhinath ahem asor atum tame chetongdun. Lapen pini Chepong Sajir FC pen Kasa FC atum angbongsi chepholo. Chepong Sajir FC atum kethek munak ajok goal 2 pen chepahai ponlo. Lapen kehai atum anong-e 7000 pi pajir ponlo. Lapen second runner up Kasa FC atum 4000 pi pajir ponlo. Lapen Development Committee President pen tame non ove kimi atum aphan ansose pathu ahin anat aning rung pon nangji pusi ningje pon. Lapen Secretary Ramesh Terang atum pen tame hirjume pidunlo. Diphu pen Robin Rongpi report, Time News Diphu. Kachepayong pu aphan ba ka-organize pon committee atum aphan neli ahin pen suri suri kardom chepajir-iklo. Laso aphi pini hini team aphan tame neli ahin pen nangkeman hirjume nangpi-iklo. Kereng kehai ke lake lubomlo, sitame laso kerem pen pele ning chepar ba kehai pen ning chepar ra salam kali. Ansi aphrang ne dari aphansi itum bor-i ponbom nangpo. Neli Chepong Sajir penang an program along nangchetongdun ningbomlo. Lasi ning chethepik. Ove kimi aphan ne puram de setame alanglitum along ata kedo saidelo. Lasi sarmai sadimai latum dak alanglitum achipaduk. Eng alanglitum aning kethe sijo. De mo anisi alanglitum keklem tekang akam. Ove kimi atum aphan thotsi charli ponji pusi ba alangtum ateng kamat ateng alangtum kejorun pusi ining kethelo. Laso aphi anisi alangli kevan sangho neliphan phone nanglo, neli ta karjulong pen alamthe abangke mahung memelo. Alangli kevan sangho Lokinath akehai abang neli eson soni akam dak laso along pen keklem dam ahut alangliphan theklonglo, ko-an nangchepadukdun laso logot adak bang acherap chedo development committee along kedodun an tame penang an akam tame nangpachundunlo, nangpathekdunlo, neli kethekthe pusitame penang an alanglitum charli ponlonglo. Lasi la pini football tournament kiri pon ke lagi siang theklo, de alangliphan itum isi alang tekam tekang aphurkimo alangliphan itum chemathasi alangliphan panong pilo, lasi mepik alamlo, lasi monit atum ke keklem rengepik ke ring ring tahai setame mo anisi alanglitum aso pu the o tekang pute alangliphan ahokpet pen kangsai ludi, lasi pini lason thakthaksi alanglitum kemapet arisang photo man tame neli suri suri kardom chepajiriklo, lasi alanglitum anse lason keklem rap kachepaduk atum aphan ilitum anse ahir chepon bom pusi neli ahin pen anse nanglitum aphan kevang tum nangchepajiriklo, lasi ningje unelo apot athi he kepot, lasi neliphan pini dak aluhi sarpo aman nangpi apot neli ahin pen choro parpiklo, lasi anse khela det ta kali, kaprek kaprek akam itum kachingthur pon nang dolang, lasi kaike tame neli ke uran tame nangbor-i pu punlompo, nanglitum matha pon nangsot ke la ove kimi atum aphan itum anse aphrang de time aphan itum bor-i ponbom nanglang, lasi neli ahin pen Chepong Sajir Development Committee aphan an suri suri kardom chepajirlo, nanglitum dede sangsepik pini arni nanglitum arong ayo risomar ako jang phandet kali kadokave dak Karbi akhei aphan nanglitum ajak thuklo, lasi neli ahin pen kaike tame pini pina nangcherap neng do pati neli kaike ta nanglitum athengno si dolo, lasi neli ahin pen lamthe lapensi ingtonlo, kardom. Eti alangtum keduk sita sarbura ke mesen school teacher a headmaster si sarbura abangke. Lasi dikha dikha aren putangte Sri Lokinath Teron ke rong pensi school porhi lapen alang jonmo school kecharli abangke Serakani High School alongsi matric kepass. Puthot Lokinath Teron aphan kebor-i pen sarbura atum ke Nagaon Polytechnic pensi alang engineer kepass. Sebon sita jo ba Arnam akhei atovar kejapon ajoine pini nanglitum Chepong Sajir co-host la Memorial Club along kepalon apot neli apunu ke ning arong bong pensi pini khela dhula ta langlonglo. Lasi kadokave peta neli charlom chardi si kado laso ansi neli kardom. Ne kardom. Putang lang thata ho. Laga nelitum Chepong Sajir Development Committee a secretary lo, akong chunbang. With a big hand. Oni putang lang tha. Bastami. Kadokave dari sana dari sana. Lalu, Turkimo. Dak Chepong Sajir football kepathu alangli kan bitang Lokinath Sajir Teron amen pen bipon, tournament along nangchetonglo, lasi dak Chepong Sajir Development Committee pen kami neli choro parpiklo, je Lokinath Teron alangli neli chetong utame penang an alanglitum a-group ingtangjeng pen khela det ta kali, atap ke havar side tame alanglitum lo charli nat no rong si kachingthur a-side no alanglitum klempon tekang akam, neli mek ni pen neli nonglo, aru Nehru Yuva Kendra a-program pen tame alanglitum halaso arong along ove team atum aphan kachingthurpon akam along tame penang an alangli tame nangrapdunlo. Lasi isi neli ta neli ningduklo aru kematha mane manghaklo je alangli klemrap pera, Teron Thong mang thanlo je alangli amen pen mane ta matha ding ahut isi ke tame pini alangli kachepaduk tekang akam alangli rong to atum tame alangli apurkimo kachepeng inri aphan alangtum aso kengkam klempon lake. Ke alam lo, lasi lake alanglitum chelangrap pera ahut ove kimi aphan kachingthurponji aphan tovar kethopon asonsi do-iklo, lasi pini ingsamjin pen laso tournament ta chunlo, lasi lason thakthaksi antusi nelitum keklempon methang arat methang arong aphan kangthurponji aphan arnam tame kaiketa alanglitum aphan jatong ponbom, lasi pini alangli nelitum angbong avelo pusitame, ija Donarap, Jagrong aso Kemar Keratum Development Committee aso atum kerap pensi pini laso tournament tame pachunponlo, lasi siang theklo lake, thekak, kimi pachun kedamun ko, lasi pu alanglitum non President Secretary atum antusi alanglitum kam klempon, non Diphu town along isi akeme seno tovar alanglitum japponlo, neli ove kimi abang klomde tame alanglitum si ove kimi ateng kam klempon apot neli ahin pen alangliphan suri suri akardom chipi-iklo. Si non neli along tame alangli aponu tame neli along dolo, lasi alangli tame lamthe isi hini alangli ahin pen pathan ponnang, anke sopi la Development Committee along member atum do, President Secretary atum do, alang tame chihek pen tame alangli alam apurkimo tame alang chihek pen tame alang pathan pon. Lasi neli ahin pen ponsi. Pini nelitum Chepong Sajir arong along karlitang Lokinath Teron alangli nangkeja keme nelitum chetini un-isi pini ni throksi apharman football kepatu kachepate doponlo, pini ke angdung kitilo. Lasi bangso a football kepatu kachepate kejoi ke kali, athema dak tangka maha nangkok. Sitame nelitum Lokinath Teron aphan la-an akimi amonit ene luplot nangne, anong athang Karbi Anglong atok anu achethang konang pu laso akemang pensi la nelitum ajirpo dak Nepali arong pen nelitum kecheng ako ke chepangkhatlo. Lasi labangso akam kejoi ke kali, athema nelitum referee sitame ha KASA pensi hire nangkoklo. Si KASA referee abangke lake aphi daily si pinang lake aron lo. Lasi lapuhui nelitum asabo kamatha siksa khoi le dhui si ke sitame eti alam jara kam sitame chenglo pulo tangte rat atum nangkachetongdun do pu abang dak si angtheklonglo don atum. Athema ajar alam si, ajar akam sitame अकेली होता है हर नई शुरुआत, तुम्हारा पास शक्ति है तो जमाना देगा साथ pusi isi alamthe do. Lasi non nelitum chengchailo, anke non abangke kejoi thu, hala SKA lapen thu Cherap Seroi ahin penta, o netum si tangka abangke 7000 pen 4000 abangke netum si piji pu nangcheraidun thudetlo. Jo lason lahai. Lasi la apen la trophy abangke lake ahem asor atum si nangpidun koklo. Amatsi nelitum abangke la jirpo jirpi dak rong development committee abangke la referee atum aphi aphan ansi ri nangchot. Lasi tini ponlo nelitum kechengsi kam labangso keklem. Ansose ejakong chelong pen ke Diphu Municipal Board a chairman Rakro, alangliphan nelitum Lokinath amen ke-endam pen alangli 1250 abol pum thom loge loge nangpidun, anke la goal a net nangpidunlo. 1600, 1600 la isi isi. La-an sitame nangpidunlo loge loge. Amatsi nelitum ta keklem kedam ansose ning aronglo, amat pini pechunlonglo. Lasi Karbi Anglong matangte dak Diphu angkang sitame hala municipal board a chairman sitame pulo, nanglitum lason keklem me-olo pu nangchorodun pen nelitum ansose keklem kedam ningthe ponlo. Lasi non ilitum dak Karbi arong do-o. Lasi field sitame penang do. Lasi lason along along sitame la ove kimi atum aphan la mesen mesen hedi apor chipira. Lason osomar non kethur me-ove atum aphan football kepathu tame, cricket pathu tame, ja asonte mesenji pusi ning matha me dak a-ot mepo. Kepathu aron chinipo, la tik ke non along ke lo kethek abang ke common lo, lasi side isi side anat kethek pon akaprek ave pulo. Alangli Lokhinath Teron Memorial Club pu laso football chepate along, neli apunu ning aronglo. Ajoksi jo Chepong Sajir la Development Committee ba lason sports ahin pen aning kerung pon apot neli apunu ning arongpiklo. Lasi ansose memorial kepadoji aphan Chepong Sajir rong asar, rup asar pen kadokave chetonghu kethe keding atum aphan neli kardom suri pisi pini la-ansi neli kangton.